Цӕгат Кавказы федералон зылды хицауады сӕйраг хӕстӕй иу у фӕндӕгтыл сывӕллӕтты ӕдасдзинады фарстайыл бакусын. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы Александр Матовников, Пятигорскы цы ӕмбырд сарӕзтой, уым. Фембӕлды архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны архайы сӕрмагонд къамис, кӕцы йӕ хъус дары фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма радзырдта, цы сӕрмагонд программӕйыл кусынц, уый тыххӕй. Хъуамӕ куса 2020 цыппӕрӕм азмӕ. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыимӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕдасдзинады домӕнтӕ рагацой цау амоной. В республике существует комплексный план по безопасности дорожного движения, эффективная реализация которой позволит нам снизить количество происшествий на дорогах, которые случаются. В частности, это и дороги. Мы ежегодно все больше и больше сумм выделяем на безопасные и качественные дороги. В этом году мы получили существенную поддержку из федерального бюджета также. И, конечно же, это помогает улучшить ситуацию. Но без внимательного отношения и внимательности на дорогах самих водителей мы, конечно же, ничего не добьемся. И поэтому надо всем общественным организациям, начиная с детского сада, школы, вузов, техникумов, вести разъяснительную работу и как правильно вести себя пешеходом на дорогах. И, конечно же, как безопасно водить машину.